Margus, Sten, kas sa oled valmis jahtima krislikaru, et saada kaks täiesti tervet nahka? Eks ikka, jah. Ja see on Far Cry 5, kus sa jahid krislikarusid, et saada kaks tervet nahka. Eks siis sa pead seda tegema ibuga ja noole. Ja tõenäoliselt ja vaatame, kus ma kaardi peal olen. Me oleme siin. Siin Fates Region, ehk siis üks kolmest siidi siblingust, ehk siis ülejäänust sellest, kes ei ole Joseph Seed, kes ei ole see prillidega usuhull, ehk siis see ülemine katkendliku piirjoonega tüüp. Siin John on juba surnud, selle osa me oleme ära teinud, siin nüüd Fate, kes mängib mängija mõistusega, pakkudes talle drooge nii-öelda. Ehk siis see nagu kohustuslik narkootikumid osa on Fargo-mängus, sellest Fargo-mängus ka olema. Nüüd ma olen siin kinni selle story-missiooni peal, mis nõuab, et hei, jahi mingeid loomi, mis minu jaoks ei ole eriti huvitav. Või siis saab koguma Jackse. Või siis lõhu neid mis iganes raine ja siis on siuke asi. Lähme sinna, lähme vaatame, mis see pakub meile. Kutsume igaks juks endale sõbra ka appi. Siin saab sõpru valida, siin mul 4 tükki on veel kinni. Aga võtame selle, see on alati tore ja siis võtame puuma. Nice, siin on kass. Jah. Lahed on kui koer. No, mitmes mängus sul saab olla puuma abiliseks ja mitmes mängus sul saab olla koer abiliseks? Kus on minu snaiper? Või ma pean nii nagu ükseval, sest mul on... Op, see läheb juba jooksuga. No okei, lasta. Ühesõnaga vahetada. See on parim juht hea. See on, mulle üldse ei meeldi see, et ma saan parema kangiga pead liigutada, aga siis see ei lähe automaatselt keskele tagasi. Vaid kui ma jätan nii, siis... oota. Ei, see oli lihtsalt väga keskel. Aga jah, Far Cry 5 senimaani on olnud okei. Kas ta pakub midagi uut võrreldes vanade mängudega? Võrreldes vanade mängudega või? Kolme ja nelja. Kui me nagu võtame arvest just kolme ja nelja ja Primalit natukene võib olla, siis pigem ei. Pigem on ta suht samasse auku, mis kolm, neli ja Primal. Aga vähemalt kellatorne ei ole. Jah, ja selle üle nad viskavad ise ka nalja võitu, kas ma saist seitse mööda. Tahame siia. Oi jumal, see on väga pikalt. Me saame ikka väga pikalt sõita. Kaks kilti. Kas siin vahepeal on mõni fast travel ka? On küll. Lähme proovime fast travelit, sest ta võtab auto kaasa, mis on positiivne. Okei, see on küll päris lahe. Ja selle ma avastasin, et see oli ka selline äge avastus, et oi, lõpuks ometi ka midagi head. Aga selles mõttes hea, et siin see... Kõik see mängitavuse osa on suhteliselt sama, tulistad, hiilid, nii-öelda pseudohiilimine, kus sa oled põõses, kus tegelikult peaksid nägema, aga siin ei nähta alati. Okei, see on hoopis siuke koht. Näe, nüüd on mõlemad olemas. Virsik. Virsik ja mis iganes selle chicken nimi on? Tugev käsi. Grace Armstrong, jah. Tuttav ülejäänud Armstrongide perekonnast. Jah. Nii, meil on veel ikka veel jõhkralt minna. Joh, ei tii. No joh, ei tii. Mis asi see meil siin vahepeal on? Vaatame kohe järgi. Clutch Nixon. Absoluutselt ei huvita. See on sõidu mingid challenged. Jah, see on need extreme spordi asja. Jah, ei lähe peale siuke asi. Miks? Ei viitsi need, aastat öelda. Võtame muidugi kõige kiirema sõiduvahendi terves mängus. No, vahet ei ole. Peasit on... Oi, vaatame see... Kas Grace tuleb ka peale? Ma tean, et loomad jooksevad kõrval, mille peale ma olen nagu alati imestanud, et kuidas nad viitsivad. Oh, peagi oleks alla ajanud. Virsiku. Mis juhtub, kui see virsiku alla ajanud? Kas siis saab muusud? Funny! Hei! Näe, siin on... Oppa! Seal oli. Ei, ta on tõenäoliselt ikka veel. Jaa, viitsi. Libisime ta maad ilusti. Mis see siin toimub? Wolverine võitis praegu vaenlase maha. Okei. Kas siin mängus on ka see, et need väiksed mägrad või mis elukad on kõige OP-imad vaenlased üldse? Sa mäleta, neljas oli kogu aeg. Neljas oli küll päris ikka, jah. Kõige rõvedamad asjad. Siin on vist... No, ja siin kõik tuleb. Kõik on... Kõik
vastased kõnnivad teel vastu. Aga siin on jõlgelt raske nagu aru saada, kui sa sõidad. Ja on raske aru saada, et kes on vaenlane ja kes ei ole. Ja miks on see nagu tähel? Täheldamist väärt on see, et siin on achievement, et sõida mingi 20 vastasest üle. Mul on see isegi tehtud. Mul on ka tehtud. Aga ma tegin siis mängu alguses, aga ma ei saa seda alles mingi täna hommikul. Pooled nendest ülesõitudest on olnud sõbralikud inimesed. Ikka ka countivad, jah? Jah. See oli narkotsi täis hirv. See ei olnud hirv, see on see, kui sa... See on Fate'i piirkonna tunnus, et kui sa tulistad sellist hirve, kes näeb välja, et ta on mingi narkopilv on ümber, siis tegelikult see ei ole hirv, vaid hoopiski mingi muu loom. Näiteks ma tulistasin mingit... No need on küll vastased. Jah, mõlemad hüppasid eest ära. Kui sa tulistasid mingit hunti, siis ta muutus karuks. Et tegelikult oli karu. No nii, oppa! On nagu nii palju elus kui karu näiteks, kui sa hunti tulistasid. Miks see raisk ära ei sure? Ei, sa tulistad korra teda ja siis ta nii-öelda tegelik see tuleb esile. Okei, see on huvitav. Heeeo! Tüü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 
jah . Ma ausalt öelda nii väga ei igatseda , see pole nii tähtis . tegelikult ei ole hea , aga lihtsalt huvitav just tavaliselt . aga jah , no see on nagu üks erinevus , siin muidugi tegelikult neid erinevusi kui selliseid on veel . Näiteks peategelane ei ole enam nii-öelda tegelane , selles suhtes , et siin ei ole mingit häälnäitlemist , temal vähemalt , teistel muidugi on ju . aga peategelasel ei ole mingit häälnäitlemist , pluss ta on , ma ei tea , kas see oli halb või hea, see vist oli hea , okei, vahet ei ole , üks halb jäi kaotada . Siin mängu alguses sa valid nii-öelda lood enda tegelase mingi eriti limiteeritud võimaluste abil . nagu igas Ubisofti . ja meelde tuli kohe nagu The Division tegelikult nagu Wildlandsis oli isegi natukene variatsiooni . aga Division oli nili nägu . ja see oli nagu päris nukker ja see on nagu veits The Divisioni laadi nukker . ja siis sa oled automaatselt oled algaja aseseriff , kes läheb koos teiste tüüpidega siis seda Joseph Seedi kohe alguses nagu arreteerima , jah . ja siis kõik läheb untsu , jah . okei , siit ei ole mõtet minna . siin on need valged on need lilled , mis põhjustavad hallutsinatsioone . op , veits tuli korra seda . väike detour . väike narkolaks tuli , op , näed , vaata , see ekraan läheb veits siukseks uduseks . ma märkasin , et mul läks siin mingi koopasse , siis olid mingid tünnid vahe ees , siis mul hakkas ekraan mingi värisema . sealt tuleb ka seda kuradi gaasi välja . paistab , kas su autos tuleb ka gaasi välja ? see on poogen , see on täiesti suva . lihtsalt avastame seda kaarti siin . Perk on ka siin mängus , mis on nagu täiega lahe . huvitav , kas ta ütleb sulle ka that bro ? Tõenäoliselt ma ei ole temani jõudnud . tema ema ja Perk on siis siin ja siis on veel see , mis iganes , tšikk ja cheeseburger . sa saad karu endale . karu , jah . kui ma tahan , siis ma saan karupuuma , karukoer ja sihukeses kombinatsioonis ringi lasta . kuule , see on jumala lahe . miks sul on vaja inimesi , kui sul on nagu autodrive ? ei , seda ma ei taha . ma loodan , et see on , see läheb , kuna ta on nagu vasakus tikil , siis ta läheb vahepeal kogemata peale , siis mõtlen , et mis toimub , miks see kõik nii halb on . nii , kaugel me oleme ? okei , pane lihtsalt siit otse . okei , Jeesus Kristus , päris korralikult . aga no samas ongi võimalus avastada piirkonda , kus ma pole varem käinud . sest et siin mängus käib avastamine ikka niimoodi , et sa pead siis läbi sõitma . ja nagu enne mainitud , siis kellatornid on kahtlased . no selles mõttes , et ega need niikuinii ei avaks nii väga seda kaarti . ei , siit ei saa . ei saa seda kätte , nad jooksevad ikka hästi . pane offroad'i . jah . mis jama on ? ma oleks vastu posti selle offroad'i pannud . Eden's Gate , literally . ei . mingi zombi sõitis seal , ja siin piirkonnas on need ekstra narkouimas tüübid , kes käituvad nagu zombid , ehk siis nad ongi sellised ajutud vennad . ja siis hästi tugevad ja siis pead neid kõvasti tulistama , enne kui nad ära surevad . siin mängus antakse sulle ainult relva , mis on nagu hernepüssid . jah , mis on nagu veits sihuke kahtlane . kas noh , nagu et oleks võinud paremini . aga no mis teha .
juhtub . Kes on seal veel ? Nii . No nii , üle silla ja see kaart näeb tegelikult nagu päris hea välja , ei ole siuke lihtsalt lapik , vaid nagu päris . Siin nagu seda kõrguste vahet on veits ikka märgata . Vaatame , no näiteks näe, siin . nagu päris värk juba . ja see on nagu päris kena tõesti . Minu arust on veits siuke , kurat , siin on juba päris mägi . Veits selline step up nii-öelda Wildlandsi kaardist , minu arust see ei olnud nagu niivõrd . Wildlandsi oma oli ka lihtsalt pealtvaates minu meelest . lõikasid minema . jääb üle selle rongi silla ja . ja . siis hüppad vette ja . no vaatame , mis juhtub . kui ma , ohoh , siin keegi on jätnud siia rongi tee peale veits . Veits narkootikuume . veits drooge . mõned droogid , vaid mõned . mõni tünn . kas ma saan siit samast alguse ? no muidugi . Destroy . no don't mind if I do . ma eeldan , et need olid nemad . võib-olla ei olnud . Oota , nad tulevad . võta nende paat ära . noh . õige . ühesõnaga , nüüd on nendega . vähemalt on meil sõid . opa , mis veits suitseb , aga see on poogen . kes see mind nägi ? seal on mingid tüübid . noh . siin on veel üks . ai , sa oled seal . no mis sa , mis sa täristad siin ? noh , oli vaja või ? oli vaja tulla tüli norima . Grace , mida sa teed , tule paati . kuidas sa saad nii juhm olla ? ma ei tea , mida puuma muidugi teeb siin praeguses olukorras . Grace on paadis , väga hea . nii . puuma teeb stuff'i . teeb kiiremaid . kus on paadid , keda ma hävitama pean ? tulge siia . neljas vähemalt ju õhus . tulge siia . ma ei jaksa teid oodata . lappagaasi . lappagaasi , senimaani , kuni me sõidame , siis kiirelt olgu , ohoh , Jacob's Head Regions , ma isegi ei tahtnud siia tulla , aga hea küll . Olgu öeldud , et siis mäng algab sellega , nagu me juba varasemalt mainisime , et lähme Joseph's Headi vaistama ja siis siis asi läheb veits nihu , tema saab nagu , tema pääseb , ütleme nii . ja see päädib nagu sellega , et ta näeb selles märki , et oh , nüüd on aeg alustada püha sõda . okei , kus Grace kadus ? selge , thanks Grace . ma ei pannudki tähele , et ta suri vahepeal . jah . AI on veits nagu siuke loll mm . Eriti enda tegelast AI . hei , ma luba , ma seisan siin , kuni mind tulistatakse . aga jah , see story asi , et minu meelest su sõbrad röövitakse ära , need kaaslased , kes sul on need . mis on eriti loll , sellepärast et üks neist on totaalne persevest , keda sa niikuinii ei tahaks päästa . aga ometigi nagu mäng ütleb , et hei , ta on ikka päris hea sõber , mine päästa ta . vaatan , et Jacobil on veits pidalitõbi . jah , aga see on see ajupesu tüüpi . ei , Jacob on see treenija . jah , ta ongi ju , ta püüab inimesi kinni ja siis teeb ajupesu nende peale ja teeb igast siukest stuff'i . No selles mõttes on nad kõik ajupesu tüübid tegelikult no, . kui me hakkame nagu . jah , sest neil on see yes man . elimineerime ja , John Seed on nagu see , kes peseb ajusid ja käsib kõikidel jah öelda kõigele . Fate on see , kes peseb ajusid sellega , et annab drooge kõikidele . nii et thanks . ja John on see , kes piinab inimesi . Jacob , Jacob jah , et kes piinab inimesi ja allutab neid enda tahtele . ja Joseph teeb God knows what , ta lihtsalt on seal . God knows . God knows , hei , jumal teab mida . ei , aamen selle peale . kus me oleme , issand jumal , miks me siin oleme ? miks me siin oleme , on väga hea küsimus . see on algussaar . no aga siis me võime ju tegelikult see on nii lähedal , ma isegi ei pea . Lähme sinna näiteks . nii . see on hästi õnnestunud video selles suhtes , et kõik missioonid lähevad plaanipäraselt . aga see polegi tähtis . tähtis on mäng . tähtis on mäng jah . mängitavus on nagu okei , ta on nagu Far Cry 3 , Far Cry 4 . tõenäoliselt nagu Primal . mis oli täiesti aktsepteeritav mängitavus jah , ma ei saa aru , miks ma , okei , siin on 3DS . aga me tahame sinna sisse pääseda . ei , sa pead nüüd siit üle katuse minema . üle katuse , üle katuse juba vette ja siis sealt vee alt tuleb . ma seda ei tea . nüüd siit tuled sisse .
ja sealt saad ukse külas võtme selle välja. Nice. Ma ise käisin siin esimese asjana tutoriali pealt. Ma jooksin sellest ilusti mööda lihtsalt. No näed, siin on medkit full, hurraa. Võti, millega ma saan minema lihtsalt minna. Okei. Okay. Ja hurraa. Okei, okay, siin on mingi missioon ka. See on see... see on see bunker. Nii. Mis siin bunkerid on tau? Need on need mingid kohad, kus sa saad manti. Oi, näe, vaat see on see... Ah, okei, okay. Prepper stash. Prepper stash, jah. Su all. See. Ah, jah, never mind. Tavaliselt on vaata nendes kuutides sees. Sellepärast läks veits. Kus see pump oli türa? Või? Pump siin. On siin. No nii, no. Sakime vee välja. Boy! No, tule. Lange veel natuke. Mõjub tal on vesi põlvini ja siis ta on ikka nagu ujub. Ta tahab ujuda seal sees. Tale meeldib see. Siin on väike toru, siin on veel mingi jura. Löö katki. Oi. Tõgi eestile, palun. Tõgi eestile. Nii. Full. No elad. Money! Gimme all! Oh, ma märkasin selle mängu juures seda ka, et oho, achievement. Ma märkasin seda, et siin on see, et kui ma jäädis looma skinni, siis mul ei ole seda pikku animatsiooni või kui ma vaenlast lootin. Ahaa, jah. Ei ole see, kus ta mingi katsub 5 sekki, siis on lihtsalt nagu jees, kes on lihtsalt kohe laksutada. See on nagu päris huvitav. No, ahaa, okei, okay, no siit ma oleks saanud kohe alguses vibu, selge. Aga miks praegu seda juhtu? Sest mul on. Ah, okei. Okay. Mul on see olemas. Ah, sul on isegi kõik elvaslotid lahti. Jaa, mis järgune asi, mis mulle absoluutselt ei meeldi selle mängu juures, on see, et jätkuvalt, noh, see on nagu tegelikult olnud konstantselt vist selle mängu seeria probleem, et jätkuvalt on see, et sa pead lahti lukustama rohkemate relvade kaasaskandmise. Mm-hmm. Ja nüüd läheme menüüsse. Minu arust see perk-süsteem on tunduvalt kehvem kui tavaliselt. Aga miks? Eks siis ta on niisugune downgrade, sellepärast, et see on seotud selliste asjadega. Mis on challenge'id. Mis on nagu oleneb mängust, ütleme näiteks, et no, võtame näiteks Titanfall 1, kus tahtsid ma ei tea, prestiisida või järgmisel tasemel saada, mitmik mängus muidugi, on see, et ta sundis teatud ajal sind teatud relva kasutama. Aga nagu see on nagu mitmik mäng ja see on kind of okay, aga ma ei viitsi ausõna kuskil Far Cry's minna ja spetsiifiliselt jälgida, et ma olen 10 inimest tapnud erinevate relvadega ära nagu. See on veits nõme minu arust. Eelmises mängu tees nagu sai... Sain lihtsalt XP-ed. Ja kogemuspunkti ja minu arust see oli nagu tundult mõnusam. Et see oli kuidagi loomulikum. Võib-olla oli see liiga lihtne teatud tasandel, aga samas nagu see on... See on üksik mäng minu meelest. See on nagu, okay. Kuidagi liiga kardinaalne lükke teises suunas. Yeah. Ja need tulevad nagu, kui sa neid spetsiifiselt taga jää, siis nad tulevad jõle aeglaselt ka muidugi ja siis sa vaatad, et... Okei. Ma tahan kauem sprintida. No heakene küll. Võtan seenel ja... Kas meil siin ka veel midagi huvitat on? Siin on mingid collectableid muidugi. Oh ei. Hei Lance! Siin väike vihje. No nii. Mul meeldib, et me oleme mingi paarkümmend minutit siin videot teinud ja me ei ole ühtegi nagu korralik. Me oleme ühe minimissiooni korda saatnud. Ja kõndin ringi alguses saarel. Ei, no me olime Fate'i regionis tegelikult alguses. Siis me tulime Johnny regionis, siis me oleme tutorialis. Ja. Kõik läheb plaani pärasest. Ei, see ei ole tähtis. See ei ole tähtis. Tähtis on see, et kõik näevad, näe, siin on laks, gameplay, gunplay, kõik on tehtud. Kõik on näidatud. Näidatud on, et Far Cry 5 on näidatud. Laks, granaat, põmm. See on illegaalne ju.
sa ei tohi visata niimoodi kala püüda. Siin vist ei ole kuskil seda kalapüügi kohta. Oi, näe. Veits drooge. Nüüd näeme seda efekti päriselt. Ja skanke saab siin, haisuloomased saab siin jahtida. Lilled. Sparkly. Sparkling blast. Seal ka taamal kuskil kaugel on vaenlane. Ma ei tea, miks see siia ekraanile ilmus, ausalt öelda. Sest, et miks mitte? Sest seda ta juhtub vahel. Ja siis Grace, kes mul kaasas on, peab lahingut nendega. Ta on nagu... Jah, Grace peab võitlusi siis hästi kaugel olevate vaenlastega, kes isegi ei tea, et me siin oleme. Miski pärast, aga kuna ta juba seda võitlust peab, siis võime talle nina alla hiilida joostes. Ja siis öelda, et tere. Ma ütlen, varasemates mängudes oli see, et see oli see perk, millega sa olid vaikselt joosta. Ja siis sa jooksid kõikide vahest ringi take down. Ja siin on ka see. No see on tõesti hea asja, et sa ei pea enam näperdama kõiki. Release breaks. See on ju see, et siis auto hakkab veerema, kui sa mingi künka peal on. No, ilmselgelt ma elasin. Jõhkere öö on muidugi. Vaatame, kas siin on veel midagi huvitavat. Siin saab asju craftida, nii palju kui seda süsteemi siin varasematest mängudest alles on jäetud. Et selles mõttes on tõesti pisut paremaks tehtud, et sa ei pea pikalt aega raiskama mingite mehaanikate peale, mis ei pruugi olla nii huvitavad. Kui mõned teised on, näe, siin saab jälle tüli norida inimestega. Tähendab, see ei ole enam inimene muidugi. Ja nii palju siis sellest. Aga samas... Noh, see oli mingi kuju? Kus? Mäe peal? See või? Oli. See on tõesti rõhksõnal oli. Sellepärast, et selle me lasime õhku. Seal oli suur Joseph Seedi kuju. Ja siis seal kõige üleval oli miski pärast üks piibel, mis oli Fate'ile väga tähtis. Ma ei tea, miks ta seda seal hoidis. See on juba omaette küsimus. Hop, hop, hop! Parkour master. Jaa. Hardcore parkour. Õige. Vaatame, kas siin on ka midagi, siin on muidugi enne midagi head. Näe, jälle saab looti. Ja mingit manti. Ma naada sa see, et mul saavad need asjad avati. Oho! Mis oli hoopiski kalkul? No, oli. Oli tõesti. Siukest asja ma olen veel tõesti näinud. See oli päris hea. See oli päris hea trikk. Oi näe, lähme sinna ülesse. See on tõenäoliselt viimane asi, mis me siin teeme. Aga see on see shrine. Ja me laseme kohe õhku. Et seda ma kindlasti tahame seda. Jah, vibuga. Vibuga me ei lase midagi õhku. Siin alla vist tõenäoliselt. Okei, aga varasemates Far Cry's oli ka explosive noole. Jaa. Siin vist ei ole. Vähemalt keegi ei ole mõistanud, et nagu oleks võimalust. Aha, nii. Ja natuke on neid veel järgi. Siin on väga kindlasti keegi. Oi, tere! Tere! Ja head aega! Ja head aega! Vip on ka lännu. Ja siis vaatame, mis see siviil meile räägib. Head! Mis tal kohta on? Väike slide. Nii! Okei. Noo. Nii palju drooge. Kirby. Tweak. Tweak on sõukse narkale nimi küll. Aga maast. Aga võt, see on Far Cry 5. Täitsa ok mäng? Ok on, ma arvan, et ok on päris hea sõna. Siin ei ole muidugi Martinit ja Ragnarit, kellele see meeldis tunduvalt rohkem kui meile. Aga ma arvan, et võibolla tulevikus saame ka nemad nii-öelda mitte kaamera ette, aga lindistama, et siis saada selline alternatiivne arvamus mängust. Õige, nagu meil on muud Ubisofti mängudega. Jah, Ubisoft on alati selline pisut polariseeriv selles suhtes. Aga ütleme nii, et Far Cry 5 ei ole halb mäng kindlasti. Jah, ei... Nii palju sa pead, et mingit lõbused leiab siit kindlasti, et on hästi palju vigu, aga mitte midagi sellist, mis oleks hukatuslik. Jah. Selge. Aga kohtume juba järgmisel korral. Tšau!